Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera buat kita semua. Perkenalkan, nama saya Ahmad Lukman. P18059 kelas P18B dari Universitas Kusuma Husada Surakarta. Baik, pada kesempatan pagi hari ini saya mendapat tugas yaitu melakukan tindakan fisioterapi dada pada pasien atau pada Tuan Paijo dengan keluhan sesak nafas, susah batuk, dan sekret susah keluar. Baik, langsung saja kita praktekkan dan kita simak video yang satu ini. Terima kasih. Selamat pagi Bapak. Dengan Bapak siapa nggih? Bapak Paijo. Gimana kabarnya Bapak? Kurang sehat. Bapak Paijo. Umur berapa Bapak? 40 tahun. Yang dirasakan sekarang apa Bapak? Sesak nafas. Terus? Batuk. Susah batuk nih Pak. Terus apa lagi? Dan susah keluar. Oke. Sekarang rasanya panas enggak Bapak? Panas. Panas. Oke. Baik, perkenalkan, nama saya perawat Ahmad Lukman. Saya yang bertugas pada pagi hari ini. Di sini saya ingin melakukan tindakan fisioterapi pada Bapak. Apakah Bapak bersedia? Ya. Baik, untuk prosedurnya nanti Bapak tinggal mengikuti arahan dari saya. Bagaimana baiknya, bagaimana nyamannya. Bagaimana Bapak? Bersedia nggih? Kalau bersedia saya siapkan alatnya dulu nggih. Sini ya Pak. Apakah Bapak bisa duduk? Saya gantung ya Pak, mau. Nah, dulu. Masih sesak banget ya Pak? Iya. Sudah nyaman? Ya. Nanti tarik nafas, keluarkan sambil bilang 77 ya Bapak. Ya. Dimulai deh. Tarik nafas, keluarkan. 77. Tarik nafas, keluarkan. 77. Tarik nafas, keluarkan. 77. Tarik nafas, keluarkan. 77. Baik. Nah, sekarang bagian yang belakang Bapak. Tarik nafas, keluarkan. 77. Tarik nafas, keluarkan. 77. Tarik nafas, keluarkan. 77. Tarik nafas, keluarkan. 77. Sini yang sakit ini Pak. Baik. Bentar nih Pak. Ini mau diminum dulu air hangatnya. Diminum dulu, dibuka maskernya. Minum. Siapa nih Pak? Baik Bapak, sekarang bisa tangannya dilebarkan Bapak. Ini tolong dipeluk nih Bapak. Agak buku. Sini Bapak. Saya mau melakukan clapping sama vibrasi biar darah Bapak mudah keluar. Nah, baik Bapak, saya sekarang ingin melakukan tindakan clapping ya Bapak. Clapping itu menepuk-nepuk punggung Bapak. Sebentar, agak naik lagi Bapak. Baik, saya mulai ya Bapak. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Baik, sekarang saya melakukan tindakan vibrasi
yaitu menggoyang-goyang punggung bapak. Tarik nafas bapak, keluarkan. Tarik nafas bapak, keluarkan. Sekarang gantian depan nih bapak. Agak naik bapak, agak naik. Ini melakukan gerakan squatting nih pak. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Sekarang vibrasi. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Keluarkan. Baik bapak, sekarang boleh dibuka maskernya bapak. Oke. Sini pak. Ini tolong pegang tuh pak. Ini yang ini tolong dipegang. Ini bapak, saya ingin melakukan tindakan bentuk efektif. Nanti bapak silahkan tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan. Nanti yang terakhir atau yang ketiga, tarik nafas, keluarkan dan dibatukan ya bapak. Bisa nggih, dimenting nggih. Nanti jenengan batukan di gelas ini. Nggih. Bisa dimulai ya pak. Tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan. Yang terakhir ya pak, tarik nafas, keluarkan dan dibatukan ke sini ya. Baik, tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, batukan pak. Ya. Seperti waktu ini pak. Lagi pak. Ini diminum air hangat ya. Bagaimana pak? Masih sesak badan? Udah enggak ya pak? Udah enggak. Ketuanya tadi udah keluar darahnya nih. Oke. Siap. Siapa? Coba tarik nafas bapak, tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan. Ini yang belakang, tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan. Oke, Pak. Baik bapak, bagaimana perasaannya bapak? Saya kayak gini. Udah agak mendingan ya? Masih sesak enggak bapak? Enggak. Oke, udah kalau gitu saya izin ke belakang lagi ya pak. Saya rapikan sebentar. Mari bapak, tiduran lagi bapak. Ampun ya pak, saya izin ke belakang dulu nih pak. Nanti jika bapak butuh saya, pencet tombol yang di belakang. Nanti kalau enggak, keluarga bapak suruh menemui saya di nurse station. Bagaimana? Ada yang ditanyakan bapak? Ya ada nih. Saya izin keluar nih bapak. Mari bapak.